Bismillahirrahmanirrahim. Kepentingan ikhlas. Dalam bab ini saya memohon kepada para pendengar sesuatu perkara yang sangat penting, yaitu setiap ceramah dan penulisan hendaklah dilakukan dengan penuh keikhlasan, karena dengan keikhlasan amalan yang sedikit pun akan menghasilkan manfaat yang besar di dunia dan di akhirat. Tanpa keikhlasan, ceramah dan penulisan itu tidak akan menghasilkan sebarang kesan di dunia ini dan tiada sebarang ganjaran di akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sesungguhnya Allah tidak memandang rupa kamu dan juga harta kamu, tetapi Allah memandang hati dan amal perbuatan kamu. Dalam satu hadis diriwayatkan bahwa ada seorang bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah itu iman baginda? Ya Allah, karena itu telah disebut dalam kitab Targhib melalui berbagai riwayat. Dalam satu hadis lagi diriwayatkan bahwa semasa Nabi mengutus Hazrat Muaz ke Yaman sebagai gubernur, beliau telah memohon nasihat daripada Nabi. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, berikhlaslah dalam setiap amalan agama kamu. Amalan yang sedikit pun sudah memadai sekiranya disertai dengan ikhlas. Terdapat mafhum daripada satu hadis bahwa Allah subhanahu wa ta'ala hanya menerima amalan yang dilakukan semata-mata karenanya sahaja. Dalam satu hadis yang lain pula Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Allah sallallahu alaihi wasallam berfirman, aku adalah zat yang tidak berhajat langsung kepada sebarang sekutu, yakni persekutu di dunia ini memerlukan persekutu dan suka kepada penyekutuan. Bahkan aku adalah pencipta yang mutlak. Aku tidak menghiraukan sesiapa dan aku memurkai sesiapa yang menyekutukan daku dan beribadat kepadaku. Sesiapa yang berbuat amal menyekutukan aku dengan sesuatu yang lain semasa beramal, maka aku akan serahkan dia kepada persekutu itu. Dalam riwayat yang lain terdapat tambahan, dan aku membebaskan diri daripadanya. Dalam hadis yang lain diriwayatkan bahwa pada hari kiamat seorang akan menyeru dengan suara yang kuat di padang mahsyar, sesiapa yang menyekutukan Allah dalam sebarang amal, maka hendaklah ia menuntut pahala daripada apa yang disekutukannya itu karena Allah tidak memerlukan sebarang persekutu. Sebuah hadis lain berbunyi, man shalla yuwari faqad asyraka wa man shama yuwari faqad asyraka wa man tasaddaqa yurai faqad asyraka. Siapa bersolah karena hendak memperlihatkan kepada orang, maka dia menjadi seorang yang menyekutukan Allah. Siapa yang berpuasa karena hendak memperlihatkan kepada orang, dia juga menyekutukan Allah. Dan sesiapa yang bersedekah karena hendak menunjuk-nunjuk kepada orang, dia juga menyekutukan Allah. Maksud menjadi orang yang menyekutukan Allah dalam hadis di atas ialah dia menjadikan orang ingin ditunjukkan amalan itu sebagai persekutu Allah. Dalam keadaan itu, amal tersebut tidak lagi semata-mata karena Allah, sebaliknya menjadi amalan untuk orang tersebut. Ya Allah, ya. Dalam sebuah hadis Nabi yang lain dinyatakan, sesungguhnya orang yang pertama diadili pada hari kiamat ialah orang lelaki yang telah mati syahid setelah dia didatangkan Allah memperingatkan nikmatnya dan dia mengakui nikmat-nikmat itu. Allah telah bertanya, apakah yang telah kamu lakukan terhadap nikmat-nikmat itu? Dia berkata, saya telah berperang di jalanmu sehingga saya telah gugur syahid. Allah berfirman, kamu dusta. Sebaliknya kamu berperang supaya dikatakan orang pahlawan dan perkara itu telah diperoleh. Kemudian Allah memerintahkan supaya dia diheret dengan mukanya tertelungkup lalu dicampak ke dalam neraka. Orang kedua ialah orang lelaki yang telah belajar ilmu pengetahuan, mengajarkannya dan juga membaca Al-Quran. Dia didatangkan di hadapan Allah dan Allah memperingatkan nikmat-nikmatnya dan dia mengakui nikmat-nikmat itu. Allah berfirman, apakah yang telah engkau lakukan terhadap nikmat-nikmat itu? Lelaki itu berkata, saya telah belajar ilmu dan telah mengajarkan ilmu itu. Saya juga telah
belajar Al-Quran karenamu, maka Allah berfirman, kamu dusta. Sebaliknya kamu belajar supaya kamu dikatakan seorang yang alim, dan kamu membaca Al-Quran supaya kamu dikatakan seorang yang qari, yang sesungguhnya perkara itu telah diperoleh. Kemudian Allah perintahkan supaya dia diheret dengan mukanya tertelungkup sehingga dia dicampakkan ke dalam neraka. Orang ketiga ialah orang lelaki yang Allah telah permudahkan rezeki baginya serta mengurniakan dengan segala jenis harta, maka dia didatangkan lalu Allah memperingatkan nikmat-nikmatnya itu dan mengakuinya. Allah berfirman, apakah yang telah engkau lakukan pada nikmat-nikmat itu? Dia menjawab, saya telah membelanjakan pada jalan-jalan yang engkau suka untuk keredaanmu. Allah berfirman, kamu dusta. Sebaliknya kamu telah membelanjakan supaya kamu dikatakan seorang yang dermawan, dan sesungguhnya perkara itu telah diperoleh. Kemudian Allah memerintahkan supaya dia diheret dengan muka tertelungkup dan dicampak ke dalam neraka. Oleh itu sangat-sangat perlu dan penting bahwa setiap pendakwah meletakkan maksud berniat untuk mendapatkan keridhaan Allah, untuk menyebarkan agamanya dan untuk mengikuti sunnah nabinya dalam setiap amalannya. Jangan memberi ruang sedikit pun untuk masuk ke dalam hati keinginan untuk mendapatkan kemasyhuran, kemuliaan dan pujian. Sekiranya keinginan itu tersebut terlintas juga dalam hati, maka ikhlaskanlah, bersihkanlah hati dengan membaca la haula wala quwwata illa billah dan istighfar. Semoga Allah dengan kemurahannya dan keberkatan kekasihnya serta keberkatan sabdaan kekasihnya mengurniakan sifat ikhlas kepada saya dan para pembaca sekalian. Amin. Insyaallah. Amin. Kita dengar dapat kita amalkan pelajaran. Insyaallah ya Allah. Allahumma salli ala